Merry Christmas. Nadolig llawen. Nadolig llawen. Nadolig llawen. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, dydd Sul. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, dydd Sul. Fair play. Chwarae teg. Chwarae teg. Chwarae teg. Chwarae teg. Please. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. May I have bread, please? Gai fara os gwelwch yn dda. Gai fara os gwelwch yn dda. Gai fara os gwelwch yn dda. Have you got news? Sgynnoch chi newyddion? Sgynnoch chi newyddion? Sgynnoch chi newyddion? Sgynnoch chi newyddion? There is a snake in the box. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. Did you see someone? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? There is no sugar in the house. Does 'na ddim siwgr yn y tŷ. Does 'na ddim siwgr yn y tŷ.
Does 'na ddim siwgr yn y tŷ. Did you hear the neighbor's dogs last night? Glywais di gŵn y cymdogion neithiwr? Glywais di gŵn y cymdogion neithiwr? Glywais di gŵn y cymdogion neithiwr? It was him. Foedd o. Foedd o. Foedd o. Foedd o. I'll be tired. Fydda I wedi blino. Fydda I wedi blino. Fydda I wedi blino. Everybody was about to cry. Roedd pawb ar fin crio. Roedd pawb ar fin crio. Roedd pawb ar fin crio. Did you have a shower? Ges di gawod? Ges di gawod? Ges di gawod? It would be great. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. Did they know? Yes. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. They would like to leave. Fysa nhw'n licio gadael. Fysa nhw'n licio gadael. Fysa nhw'n licio gadael. I prefer to stay here tonight. Mae well gen i aros yma heno. Mae well gen i aros yma heno. Mae well gen i aros yma heno. Would you like to learn the bassoon? Yes. Fysa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn.
Fysa ti licio dysgu'r baswn? Byswn. Fysa ti licio dysgu'r baswn? Byswn. I am going to walk the dog. Dwi'n mynd i fynd ar ci am dro. Dwi'n mynd i fynd ar ci am dro. Dwi'n mynd i fynd ar ci am dro. Italy won't be as hot as Egypt. Fydd yr Eidal ddim mor boeth ar Aifft. Fydd yr Eidal ddim mor boeth ar Aifft. Fydd yr Eidal ddim mor boeth ar Aifft. I know that there is a shark in the water. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. The electricity bill has arrived. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. How heavy was the table? It wasn't as heavy as that. Pa mor drwm oedd y bwrdd? Doedd e ddim mor drwm â hynny. Pa mor drwm oedd y bwrdd? Doedd e ddim mor drwm â hynny. Pa mor drwm oedd y bwrdd? Doedd e ddim mor drwm â hynny. Where is the money kept? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? We should play against each other once a year. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. If I was smaller, I could live in a box. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. It was Shadrach that broke the window. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. I thought that you were richer than them.
O'n i'n meddwl bod ti'n fwy cyfoethog na nhw. O'n i'n meddwl bod ti'n fwy cyfoethog na nhw. O'n i'n meddwl bod ti'n fwy cyfoethog na nhw. She was smiling though the situation was serious. Roedd hi'n gwenu bod y sefyllfa'n ddifrifol. Roedd hi'n gwenu bod y sefyllfa'n ddifrifol. Roedd hi'n gwenu bod y sefyllfa'n ddifrifol. Were they caught? No, they were very lucky. Gathen nhw i dal? Na ddo, fydd nhw'n lwcus iawn. Gathen nhw i dal? Na ddo, fydd nhw'n lwcus iawn. Gathen nhw i dal? Na ddo, fydd nhw'n lwcus iawn. It was in Egypt that I was born. Yn yr aifft ges i'n ngeni. Yn yr aifft ges i'n ngeni. Yn yr aifft ges i'n ngeni. Everyone thought that Jack was the one who would win the prize. Y pawb yn meddwl mae Jackson ennill y wobr. Y pawb yn meddwl mae Jackson ennill y wobr. Y pawb yn meddwl mae Jackson ennill y wobr. It was Lee Manjaro's dog that was barking, not Logram's dog. Lee Manjaro oedd yn cyfarth, dim kilogram. Lee Manjaro oedd yn cyfarth, dim kilogram. Lee Manjaro oedd yn cyfarth, dim kilogram. Although the mystery isn't solved, the chief inspector has announced that the investigation will not carry on. Nad ydy'r dirgelwch wedi ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Nad ydy'r dirgelwch wedi ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Nad ydy'r dirgelwch wedi ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. The bakers have told me that there will be an abundance of bread for everybody, but that there isn't enough tables in the room. Mae'r pobyddion wedi deud wrtha i bydd digonedd o fara i bawb ond nad oes digon o fyrddau yn y stafell. Mae'r pobyddion wedi deud wrtha i bydd digonedd o fara i bawb ond nad oes digon o fyrddau yn y stafell. Mae'r pobyddion wedi deud wrtha i bydd digonedd o fara i bawb ond nad oes digon o fyrddau yn y stafell. The bassist I am thinking of looks serious when he plays in front of an audience. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brydd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brydd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brydd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa.
The children of the wife of the policeman who likes to play golf, like to ski in France. Mae plant gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn licio sgïo'n Ffrainc. Mae plant gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn licio sgïo'n Ffrainc. Mae plant gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn licio sgïo'n Ffrainc. The father of the wife of the policeman who likes to play golf, originally came from Cornwall. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn dod o Gernyw yn wreiddiol. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn dod o Gernyw yn wreiddiol. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn dod o Gernyw yn wreiddiol.